Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi topic ni hin seiu hiten, akhatna a chu ahile, eimi hon ihet lou khat u ti ahin, hiche hi ipi ham ihet lou chu tuni a hin seiu hiten. Chule anina a hi ahile chun Meitei ho losam na ti ahin, Meitei ho hi tua hi losam lheh jeng u ahitan, hijeh a chu itobang hung soh ding ham ti ho jong hi, ikichih thei u angaiyin, hiche chungchang hin sei masa u hitin, amasapen in point ni a ihin khen diu ahin, a point khatna Meitei ho losam na ti hi hin sei masa u hitin, hichea jong hi Meitei tia chu akikoi in, hichea hi Meitei ho losap dan hi itobang ham ahilou vaile, hichea hi amaho losapna chungchang a hi eiho ikipah diu ham ahilou vaile ida diu ham ti ho hi tunia hetthem diuvin hin seiu hitin, igalmi hijongle mihem ahiuvin, hijeh a chu eltol ti ho, eltol tah a kampau phalou tahtah bol ho jong hi ibol lou diu ahi, ajeh chu Pathen chate ihiuvin. Hichea hi ihetthem diu khat chu Meitei ho hi phat masa chu ihet diu ahin, lha masa langa chu amaho MLA ho jeng jong hi Delhi a hi asol u ahin, itiham khat a solution khat beh nahin pohdoh tokah uva Manipur a nahung kinungle theilou diu ahi, tia hi amahon MLA ho Delhi a kisol ahile, MLA ho hin apetpetna van kicho banga hi aga kichohdoh jeng ding dan uva hi agel u ham la kithei tapon, hijeh a chu hichea hi asol uvin, a inko ho hi gihna abol uvin, itiham khat a hichea hi solution nahin pohdoh lou uva ahile nangho hi nakilha lou ding ahi, tia hi a inkote jong hi gihna anei u ahin, ahinla MLA ho chu hetsau ahin, amaho hin alampi ijakai ahet u ahin, tuletu a one, two, three tia hi ideidei ga demand jeng thei ahiloule mu jeng thei ahilou jeh a chu amaho hin Delhi ache uva hi, amasa a chu amaho sei banga chu aga bolna uve, ahinla alampi ahin het phat uva hi, hiche thil kithum ahilou vaile inatoh ho hi tuletu a itheilou ding ahi ti ho ahet phat uva hi Delhi a hi, hung kinungle jeng ding la, a inkote alung, akichatpeh kit jeh uva chu, hichea hi amaho hi Delhi a cham den uva hita chu, a safe thei theina a hi um uva, akhenkhat chu working lheiloi, akhenkhat chu toh ding neilou va hita chu Delhi a mo um jeng loi jong hi ana um u ahin, ahinla phat ahung sot phatna hi hiche MLA ho hi tahsan thei ahipoi tia hi Manipur a, Youth of Manipur tia hi kiphudoh uva, hiche ho loi hin aga jui kit uva hin mi 20 lang gache uva, MLA ho hin itobanga na atoh uvam ahiloule ichan gei ham ti ho hi aga villha got kit uva hin, aga villha uvin, aga vet got kit u, spy tile hen CID tobanga hi itobanga MLA ho hin pan alah uvam ti ho jong hi aga vet u ahin, hijongle a MLA ho umdan hi avet uva ahile amaho hin tua Meitei ho lah a mingol khat um chu hiche, mei thao thet thutna vohpi bang jeng pa, hiche pa tobang type ho a khu amaho hin agel u ahin, ama jong khu ichan ham khat na khu na atoh thou chu mi tampi koma hi panpina athum a, muntina hi, Meitei nei support uvin, Kuki ho hi terrorist ahiuvin, narco terrorist ipi ipi hi ati vanga hi mi jousen a fake, athudih chu ahet u ahin, hijeh a chu koiman asupport lou ahin, ama banga khu, muntina hi gapeng lele henlang, lekha gathe lele le tia hi MLA ho hi asol u ahin, ahinla MLA ho chu mi politics a lutsa ahiuvin. Thil che dan ijakai hi ahetsau ahi jeh a chu amaho hin aphat lut ding ahet jeh a um ule, amaho hi lungkim louva hung kinungle kit u ahitan, tua hi, hiche, Manipur youth ho hi Manipur hung lhung kit uva, Manipur gamsunga amahon agel bang le amaho tohgon ho tobanga chu MLA ho hin na atoh lou phat uva hi alosam uve ti hi kimu ahitan. Hijeh a chu hiche alosap jeh uva hi ahithei chana government hi ichan ham khat a pressure bol ding, Manipur gamsunga boina sem ding, center hi suboi jing ding, hiche teng chule MLA ho hin thu ahin tan theina diu ahilouleh ahin pansat theina diu ti ho a jong hi kihouto u jong hi maithei ahi, mi jousen ihet dan a chu ahile, hitia chu kihe ahin ti chu, Meitei ho hi, Meitei MLA ho hi Delhi a gache uvin, political talk nei dinga ache uvin, aban le hiche vai solution ahin podoh diu ahi ti ahi kihe a, aban le tua hi alosam uvin imacha aboldoh pouve ti jong chu, mi jouse het ahin, ahinla hiche va agache nauva hi Youth of Manipur ho toh hin, hiche ho toh MLA ho hi itobanga kihoulhahna anei uva, itobang thulhuhna anei u ham ti vang hi kihelou ahin, ahinla iga hetthem ding pen uva chu in jouva a story type deu dan a, athusim dan deuva kahin sei pen chu nahetthem uva ahile, hiche va kona chu imacha, Manipur gamsunga thilsoh aumlou va ahile MLA ho hin hitia chu Home Minister ahilouleh Prime Minister kimupi chu moh thu hilou ahin, hijeh a chu ahithei ahile tua hung kinungle ho hin Manipur gamsunga hi thilsoh itobang ham khat MLA ho le CM kimuto, MLA le tua Home Minister ahilou va ahile PM kimupi theina ding lampi ho hi sem dinga hung kinungle ham ti ho jong hi igel u ngai ahi. Hijeh a chu, thil ima umlouva akimupi theilou va ahile akimupi theina diu lampi chu itobanga Manipur gamsunga boina ahin sem diu ham ti hi ahin, hijeh a chu hiche va hi eimi ho ipil thei u ngai ahi. Ipi lang panga hijongle tuletua hi idinmun ho hi alang alanga hi boi ahin, amahon jong agam u akeh ding hi akichat u ahin, eihon jong ahithei chana Meitei ho khutnoiya umtalou dinga atumbeh a kivaihop ding hi, igot jing u ahin. Hijeh a chu tua hi Meitei ho ahung losap kit uva ahile Manipur gamsunga hi boina sem ding ahilouleh thil khat beh, Meitei MLA ho toh PM, Home Minister ho kimu theina ding lampi hi angaito jing u ahin, ahinla eiho gam a la ahung thei tapouvin, suboi ding ihin got jing vang uva hi, ikikah uva army aum kit jeh a chu imacha bol thei kit lou ahin, hijeh a chu amaho le amaho kikah a jong hi ichan ham khat boina ding hi aban ban a ahin sem u ahin, amaho ahung kile a kona hi Manipur gamsung valley update kitina hiche valley gamsunga phaicham sunga jong hi boina sangtah tah hung um ahin, jan hi video ho jong chu imu diu ahin, hiche va, police nu jong chu nasatah a gihna anei u ahin, anop ada a hitia chu agih uva, nasei lou va ahile violence hung ding ahi ti chu kahin vo jeng thei nahi ti tobang a gihna anei uva, anop ada a chu aseisa, aseisa uva, a media hon asei phatna lai lai ho chu akat kit uva hitia chu, media dangdang ho, international a media dangdang ho het dinga jong hi phonjahna anei kit u ahin, a evidence ding chu akisem thu kit u ahin. Hiche ho hi ivetna ahile eiho jong ipil thei u angaiyin, tua hi Meitei ho hi Delhi a agache uvin alosam tauve tia hi kimoh pah a lungmong tah a um ding ahipoi. Amaho hin hiche alosap nau hi give up deh lou ding ahi. Koipa thusei ham khat na ahile, koi hijongle hiche hi tulai mi jousen abol ahin. Plan A a fail ahile plan B a natoh kit ding. Plan B a fail ahile C ti chan geiya jong hi um ahin. Hiche tobanga chu tua hi amaho plan khat ahin ahung fail ahile, hiche a plan khat nu a fail na a hi plan B ahin gon diu ahin. Hiche jeh a chu eiho lah a jong hi neokhat ikichih thei u angai ti chu ahin. Hiche hi Meitei ho losapna le ichan geiya eiho hin pan ilah uva ipil thei diu ham ti hi, ikiven theina diu le Meitei ho plan iga het theina diuva neocha hung kishare ahin, mi khenkhat chun Meitei ho alosam tai tia kimoh pah jeng ahilou va ahile moh thanop jeng loi jong kium maithei ahi, ahinla kasei ma banga chu tua hi amaho jong hin amaho MLA hon ipi ham khat beh center henga kimupina anei thei uva, a project ho alolhin theina ding tia hi, hiche inlanga tile hen Manipur gamsunga hi pan nasatah a alah u ahin, hijeh a chu eiho jong ikichih thei u angai ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin. Ahile hichea hi central government chungchang neocha gasei leu hen, central government ho hi tulaiya video viral ho jong chu imu diu ahin, lampi highway ho a hi drill machine ho jat chom chom, uranium lahdohna ding ahilouleh leinoi vuna ding ho jong hi machine jat chom chom ho jong ahin pouve ti ho jong chu a video ho jong ahin thethang uvin. Hiche ho tobang chu central government in jong igamsunga hi project neigo ahin, aneigotna chungchanga hi eiho Kuki chate ho ipil thei diu ahi. Hichea ipil thei louva ahile chun itiham khat na thang hung kikam ding ahin, hiche thang hung kikamna a jong hi i-oh thei u ahi. Adehset na hichea point thum, hichea kahin gollhah ho iga ve leu chun nam lamkai ho ahiuvin, ahilouleh politician langa lamkai ho ahiuvin, ahilouleh government natonga panna nei jat chom chom ho, natohna nei jat chom chom ho ipil thei diu ahi. Ajeh chu hichea hi central government ahitai natong hi state government in na atoh teng jongle, state government jong hin crore 1 ahilouleh crore 3 in pe jongle, inampi kijoh nom jing ahin, ahinla tua central government ahile chun crore 2 crore 3 ho maimai hung hitalou ding ahin, hichu sanga hi hung tamjo ding, aban le i future ding ichan ham khat jong hi ikohmu mai thei u ahi. Ahinla hichea hi tua hi eima mimal phatchomna ding ngaito phat ahitapon, inam pumpi a dinga, inam pumpin genthei thoh a, inam pumpin pan kila ahitan, hijeh a chu inam geldoh angai. Thil khat hi decision ilah masanga inampi hi avel avel a igentheina ho hi igeldoh uva, inampi chamlhat theina ding joh hi ikhohsah diu ahi ti chu neocha central government project hin neina chunga hi ikiven thei ding dan u neocha hung kisei ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, a video ana ve a ahilouva ahile, news jat chom chom ana ve ho vang chun ihet chet diu ahitan, ahinla helou ho dinga neokhat ihet themna diu le hiche thang central government in thang ahin kamna dinga hi i-oh louna diuva tua hi pan ilah diu ahi. Ajeh chu central government in nangin mi heng khat a, mi henga thil nagathum ahile chun, hiche thil nagathum chu mi khat chun ahin peh ta ahile, akit teng le ama, nangin jong ama koma chu nagathum ahile chun, nangin jong napeh ngai ahi. Hiche tobang give and take ti ho exchange type deu hi central government jong hin hin gon ding ti hi project anei jing ahi. Hiche na chunga hi neokhat eimi lamkai ho, ei Kuki chate lamkai ho ahin, ahilouleh social, CSO lamkai jat chom chom ho jong hi ipil thei u angai, akhuti louva ahile tua hi ichung uva hi boina bana boina son hung lhung kit thei ahi ti chu neokhat iga het theina diuva central government plan ahin gon dan ho ahilouleh eiho ilhuh theinau lampi ho neocha iga sei thei u ichan chu ahin, aban le ikhantouna ho ti ahin, hiche tah chu injouva, hichea thumbnail a kahin vetsah, eimi hon ihet lou khat u kati pen chu hiche point hi ahin, tua hi eimi ho hin ihetdoh lou, aphat chenga kitohna ding ahilouleh phung le chang, nam le jat chom chom a ham le pao ho a iboi jing nalai uvin, ahinla tua May 3 a pat a lha nga sunga hi ichan geiya eiho hin khantouna ihin nei tauvem ti hi koiman isei kha pouvin, ahilouva ahile igel jong igeldoh lou maithei u ahi, ajeh chu iboi jeh uva chu kigeldoh lou jong chu hi maithei ahin, ahinla hiche chunga hi kei vet dan a vang chu kithutohna ho jong hi ichan ham khat a khantouna ihin nei tauvin, aban le kimel hettona jong ichan ham khat inei kit tauvin, kivaihopna ho, kivaipohna ho jong masanga sanga kitup jo ahitai tua hi. Aban le kithoina ho jong hi ihin nei thei tauvin, ilamkai hovin thil khat ahin sei jongle tua hi ajui dan ho, thungai dan ho hi ithem tauve ti hi ahin, aban kitna chu Pathen houna langa jong masanga sanga tua hi ikhangtou jo tauve. Pathen hou dan jong masanga pastor hon pan alah ho chu pastor amina pastor maimai tobanga ana kigel ahin, ahinla tua hi pastor ho jong hi houin khel lou hela, an ngola nichenga taona manga pengpeng jingin anam a dinga, inam pumpi a dinga, hoitah a Pathen thutah tah a amitlhi kai jena panla jong kium ahitai. Hijeh a chu hou langa jong hi ikhangtou pouve tilou thei ahilou ahi. Ikhantou dandan u hi hou langa jong ichan ham khat a ikhangtouvin, thakhat a umkhom ute tia ijat ham kisei a, inahsah lou vang uva chu, tua hi hou jat chom chom, denomination jat chom chom a kium jongle, i Pathen hou dan u hi masanga sanga nasa jo ahitai ti ahin, kithoina ti jong hi masanga chu mi khat in, lamkai khat in, khat hi sontah a nei a, natoh ding dan thu ahin sei jongle, koimachan athu la behseh lou ahi. Ahinla tu chunga hi lamkai khat in thu asei le kinel ngam talou, ahilou vaile thu oitah a asei jouse kifulfill na, kibol lhingkei ji ahin, hiche ho ivet na hile tu chunga hi aphatna phachom ahitai. Masanga chu asanga len jo tile hen, lamkai khat in achapang ho henga thu asei a, ahiloule alamkai khat in achapang ho ahin phoh jongle, chapang ho jong kile thu a, ei le ei kikah a jong kithatona tampi ana um a, igam sung uva, inam sung uva aching athem ho jouse jong min apha ding asei ahile hetthem lou jeh a ina thao jong tampi ana um ahitai. Ahinla tuchan a hi ivet na hile chun inam sung uva Meitei a kona hi ivet na hile lhanga lang ahitan, nam lamkai ho ahin, ahiloule leader jat chom chom in anoiya natong ho asenna jong um intin, aphohna jong um intin, ahiloule avohna jong um inte, ahivanga tuchan geiya koima ilamkai ho chung uva khut ilhah lou u, ahilou vaile ilamkai thu thu a inun uva, imachal dan ho hi ivet uva ahile chun kithu oi dan ho, kivaipohna ho, ijakai ho hi ikhangtou lheh tauve ti hi mu ahin, ihet lou ahi, hiche ikhantou dan u le eiho imachal dan u hi ihetdoh lou ahi, ahinla masanga sanga inam sung hi ivet na ahile chun ichan ham khat na vang hi ikhangtou tauve ti chu tunia kanam mite ihet lou vaile, ihetdoh theina diu ahilou vaile, masanga sanga ihung khantou dan ho le ihung phatchomna ho, hiche ho se chu neokhat iga het theina diuva tunia hi hung kitahdoh ahin, ahinla hichea hi phat masa laiya jong chu kana sei tan, iboina pen u hi ahile state government in la isupport lou, central government in la supply eipeh lou ahin, hiche na chunga hi support lou ti chu supply neh le chah ho hi eihon center hihen state hijongle hiche ho a kona kimu lou ahi. Gam jat chom chom a kona eilungsetna jal uva kithopina ihin peh hova kona ikitoudel u ahin, hiche ivet na hile Pathen natoh dan hi hung doh ji ahin, aban le hiche ho a kona ikitoudel ho hi lhanga lang ahitan, tuni chan geiya an ngol a thi koima ium naipouvin, refugee a um hihen, ahiloule galjam a mun chom chom a in bahar a um ho loi hijongle, hitia chu an ngol a thi ti lomlom hi kium nailou, hiche Pathen lungsetna jal ahin. Ahinla hiche ho a kona neokhat ikhantou theina diu le hiche relief camp hi eiho central government ahin state government in eisupply lou jeh a chu iti eiho le eiho ikihinso thei diu ham tia jong hi video khat kana sem ahitan, hiche ho vang hi kifollow thei henlang, haosa hon jong tua hi khosem phat ahin, tichu gal a hung jam ho hi in ni in thum, haosa khat in in ni in thum nachop thei u ahi, engset lou hel a chu nachop thei uva, in nasahpeh uva, nakho uva hung chenglut nom nati le hung chenglut jeng thei ahi. Hiche tobanga chu nabol uva nakhochaga napunsah hun u ahitan, chule thil hiche nakhochaga napunsah keu hilouva thilpha bol jong nahi. Hiche ho hi bol u hitin, relief camp ho hi asuhbeina ding lampi ngaito ute tia jong chu kana seiyin, ahinla tuchan geiya vang hi in phohbuh cha hijongle koiman isahpeh pouvin, ahilouva ahile, inko khat, lhakhat na hi inko thum thum in chon u hite ti jong chu koiman ibol deh pouvin, hijongle tua hi Presbyterian, Mizoram Presbyterian Manipur gamsunga Tangphai kiti, amahon ahin vaihop uva, kho ahin sat uva, in ahin sah ho jong chu imu diu ahin, hiche ho tobang hi gabol u hitin, hiche tobanga hi cheng leu hen igam u jong hung len intin, igam u jong hung khangtou intin, aban le refugee aphat chenga natohna ding helouva, ama le ama kivah theilou ho jong hi itih chan ivah diu ham, tua hi kilungset in kivah vah jongle phat khat le, ikikah uva kithemmona inei jou lou tengle, tua hi inei jou nalai u, ipeh jou nalai u, ahiloule ivah jou nalai jeh uva chu imacha boina ho hi umlou ahin, phat khat le mihem chu ihung genthei tengle kinahna hi hung pung nom ji, aga sop lai ten la katha chol tai, hichan nakikhang a ti ding, kum li kum nga hin khang jongle chun thil neocha khat jeh a chu ichan ham khat boina hung soh thei, kum li kum nga natoh phatna jouse chu hung kichai del jeng thei, thil um ahin, hijeh a chu thil jouse hin phat anei ahin, aphat ahi pet in refugee a hung jam ho jong sil le chen, pon ho nei hih jongle, amaho jong mihem khat ahiuvin, tha le jung anei nalai uvin, ahat nalai uvin, hijeh a chu ahithei ahile tua hi phat kilem pet ahin, phat kilem pet na hi in chon go hitin, hiche igenthei nau, ihahsat nau, neh le chah kisop lai jing ho hi, subei tau hite ti chu tunia kanam mite ho kahin tep nom ahin, hiche chu neokhat, ipanlah be na diu kaga sei ahin, ahinla tu le tua hi May 3 masanga ina khosah dan ho ahiloule, mun chom choma ucha ihina ho jong ana kihei pang gam ta, eiho le eiho kah a kimudah na jong ijat ham khat ana um ta, tua hi gal ihin nei uva ahile thakhat na Pathen in eihin suhkhom a, ana kilungse lou te jong kikilungse ta, ana kihekha lou te jong kikihekha ta, aban le ana thungai lou ho jong tua hi thungai dan ho jong kijildoh ahitan, hiche ho ivet na ahile Pathen hin ilungset dan le inam sung u eihin venbit dan ho hi ahung doh cheh cheh ti ho hi ihet them uva, hiche bana jong chu Pathen in ilungset nai tia kimoh nopsah louvin, eihon jong Pathen in ilungset pet na hi phat kilem ho hi manlu tah ahin, hiche ho hi hoitah in mang u hitin, hiche sanga hoijo a kalson be ute ti chu tuni kanam mite ho kahin tep nomna, neokhat kahin nei chu hiche chan chu ahitan, itiham khat a nanghon jong hiche topic a hi, thu hin sei u natiu jongle comment a chu hin bol uvin lang, abana hin sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.